Эжген улугар эбенки национальный район атының эри сылын билететлер. Эжгенге национальный тахым 2-нчы сыллакка биллерилибите. Ол референдумга локтоктор 96 биргеннара сөбүлең берен колостабыттыра. Этикемтен бу күн улуска бир солталак бараханникка кубулуйда. Мотугунан Мария Полонова салгыр. Икке тәстәк 10 квартиралак аныголыгылды билгер толореп петтир социальный анал программанын тутулубут саңа же үрүләк быгамайгыга арылыннам. Бу же кахайыннарынан оройон 4 үле тыл битерәннәре 6 тогырык тулая гытчат болулар. Биохон 2 сылустатыгар таба иитигер жамсыгынан холкоска үлеләбит 9 саһын туалары сылжар эжигәннәгә кырҗагастар оннан белиттер интернаттарын олоктоого Николай Степанович бир костак квартира күлүһүн тутан өрүтә үгүз болла. Дуроваддык хыджеремода 5 булата. Бу диене Карыстан ишведдик хыджеремодар охогай булата. Сылаха да берди бит. Күн 2 саңарыгар эжиген района эбенки национальный статухылымыта хәтте сылын белетир жора киһәтә ытылынна. Бу сыллар усталарыгар район жана сәргәтәм төрүт омугун культуратын, серин туомун үгестерин сөргүтәр сыллах, арас кайыскалах үләни ыталлар. Ол күрдүк эбенкили тыыннах ыры үнкү ансамбллара түмсүләр тәрелинниләр. Осколага эбенки тылын өйрәти анал үерак чаһа берилләр. Өбүгелер үгестерин сөргүтәр республиканскай тахымнак тарахиннар ытыллалар. Бу инициативный группа динен статус оңорбут сыларга ен эбенки териттербит, тоңус териттербит урукку директорын эссе халган берер, хайыннарын берер тугар, оглар бутугар ол эбенки культуратын онна тылын абышыйын сырдатарга өретерге анаммыт статус болар. Ол дағаны сылынан биге үлели қамсығы жабыт. Түмікке тоң балығы күйі күрағам, илкен қағыққа сұрыттары квитанцияларынан бірісті алытарыya ұтылымдылар. Мария Полонова, Анна Петрова, Сақа телевидениеті, Эжиген.